mwana hadungo dahoni haroha. Hende harumu ndrume, ye ndrume yende mdzadze haraya. Mdzadze hamba ntsiwone mwana uwo dahoni hunu tsena. Ntswandze mapesa yahe tsena. Ngami radhi nende hosoni mwa Mnyezi Mungu, ba nga umuhimu nivuke. Ye ntsu ya kiyama, Mnyezi Mungu hamba: يوم يفر المرء من أخيه. Ndo usiku mdru yadjoka utawe mwananya, وأمه وأبيه, mdru yatawe mdzadze hahe, mdru yatawe mdzadze hahe, وصاحبته وبنيه, mdru yatawe mdrumshe hahe. Ye mwana uwo ngudjo nitawe ntsu ya kiyama. Yedjo nitsengeleya, nde mdru naka unandza ha Mnyezi Mungu. Ye mdzadze ngwambo mi ntsudjuwa ndopvi djo ka unishafiye ntsu ya kiyama. Mi ntsudjuwa ndopvi djo niwone ntsu ya kiyama ya nishafiye. Basi ye mwana ngudjuwa niziye za Mungu, ntsumono dahoni hunu tsena. Harumu ndrume kayidjakiri, iyo nde mana naka udjuwe hadisi. Yawe mdzadze ngudjo ishile darasa inu ngudjo djuwe hadisi. Ye mwana ngudjo ishile darasa inu ngudjo djuwe hadisi. Nde mana naka udjuwe hadisi. Ye suluhu ikautilwa, ndami naka utre suluhu. Mimi yamba katsunandza mimi, mi ndami naka utre suluhu mimi. Mimi ndami naka utre suluhu yaredjezwa ho dahoni ni mdzadze hahe. Hauka harumu ndrume kayidjakubaliwa. Harumu wandru wende watre suluhu wa baba, hawarumu wa baba wararwe suluhu kayidjakiri. Mdzadze hamba ntsutsaha nimwone mdru wandzo nizililiye, ntsivuke no mro wa jahannama. Ntsutsaha nimwone. Hayizo mimi, tsika udja nambilwa no wa baba wawo. Mimi, tsika udja nambilwa no wa baba ezadjiri. Nirohe mimi ho mdjini Marseille, nende ho dahoni hahe Marseille. Nende natre suluhu nambiye mdzadze wo kasamihe mwanaho. Msamihe ba wo nde mwana wazaya. Msamihe ba mdru djo haza mwana hafanya nayi. Mdru djo haza mwana rendedje. Mi nda nakenda mtre suluhu mdzadze hahe yamkubali yaredjee ho dahoni hahe. Hayizo watukufu wa kheri wa djamalifu. Iyo nde mana namba ukaya eka tsi ndeziwa ntsina haja. Eka mdru anideya mi ntsina haja, uka ngapvo wanandzao ha Mnyezi Mungu. Ngapvo walo prêt wafe hasibabu ndami, hasibabu Mnyezi Mungu. Ngapvo walo prêt wafe wanidéfendre, wanidayiliye, hauka Mnyezi Mungu nde yawatriye mahaba ho rohoni hawo. Ndapvo uka ngamwambweza Mungu na mtrume nambe لا إله إلا الله، محمد رسول الله, nomba o Mnyezi Mungu nike nawo, nike mi nanyi sontsi piya, rike pvwadzima oharimwa embepvo yahe Jannatul Firdaus al-A'la. Watukufu, le kafa la pvili ikao lidjiri. Le kafa la pvili ikao lidjiri bo watukufu. Ika nganyi tayari mwishile le kafa la pvili, sheleze minute, ridjo wahi rambe mbapvi eze ndrongoo harimwa ye sirat, ridjo wahi rambe mbapvi ze ndrongoo nane zidjoka uvukisha mndru yapvire oharimwa ye sirat pvatsina mba tabu. Ridjo wahi rambe zidjoka utsongeza wandru wazame harimwa ye sirat ili mndru yazitawe. Le kafa la pvili ndo ukana tsiparisa video bo watukufu. Ndele kafa la pvili. Ye video iyo kayitsidje ze video. Ye video iyo ngamwandzo, ye madhwamana wa opposition, madhwamana wa sirikali, wa gouvernement, madhwamana wa diaspora, wandru mlio harimwa ze mwaniliyawo ye haki no usilamu wahatru nde dini. Ngamwandzo pvwakaye réaction. Ngamwandzo pvwakaye réaction. Pvwarengwa hukuma, eka kweli ramba si Waislamu. Eka kweli ramba si ntsi ya kiislamu. Eka ramba si ntsi ya kiislamu, ngebidi pvwarengwa hukuma. E inu video ndayipvi le kafa la pvili bo watukufu. Le kafa lo dziro. Tsi video yaka watoto wanawashe wadjifilme hawazi, izo ngaritsungo zamba ngazitulwao hayina usiku. Yo hata leo ntsuelewa, yo hata leo tserewa mna motro wa kenza, kenza, mna motro wa kenza, mwanamshe mkomori wa kenza. Hakantsi harimwa internet ngu hadisi ndena mwanamme hawara hahe, hawamba mwandzo nidjiviwe, hatowa ze ngo piya ngudo djirengesha ye djitiya harimwa ye wazi na indrini na indrini, yeonese hawara hahe harimwa ye messenger, internet messenger, na pvale hawara haka humfilme, isa yandiso lawa leo yinu, mwanamshe wa kenza, kenza. Izo ndizo nivumbua. Izo ngarizambao heni wakati ukana mtahadhari. Izo ngarizambao heni wakati wa toto na mtahadhari. Mratsi kubala hadalo mwanamshe wa kenza. Angaliya eka haparise video yo ngutsodjo swani kifafa. Angaliya eka mwanamshe wo mdzadze haparise video yo isa, yo lawa leo. Leo bo tasi ndapvo yalawa yo. Yo angaliya eka video yo isa yandisa. Tsika hambiye mndru yani ya video ka, namfanye hata mwambiye mndru ya yastaghfiru Mnyezi Mungu itsipvire. Tsambiye tsomo kafanya hata heni mahala, ye mndru yaitiye video yo handani message, namfanye hata mwiblock, namfanye hata nizofanya. Mna mwana mtiti wa kenza, yaka udjitowa indrini, mdzadze hahe ngudjo swani kifafa, mdzadze hahe ngudjo ufa, mdzadze hahe ngudjo remwa ni cardiaque, namfanye, mna motro wa maduwa namtawe. Izo nganimwambiyoni ni usiku. Izo nganimwambiyoni kamratsi kubala hadalwa ni mndru mme, au mndru mshe, uka ngudjitowo ze nguo, yado fonese mndru mme hahe, ba ye duniya imenyeha, eka tsi ndaye mwandzani wahe nguipariso haipibiliye, izo nganimwambiyoni ritawe, izo ngarizamba, yo tsi duho niliyo. Sha ye video yaroha bo watukufu usiku wa djana nandzo, pvwake réaction acte mbi. Tsiparisa video na irewa djana messenger. Ngamwandzo madhwamana wahe diaspora ngamdjo wanika yo video eka ngwandzao niwanike. Sha mi ntsina upabile ya mdru mrwadji ntsidjo ka dhwamana ntsu ya kiyama uka tsipibiliye ushamfu hosoni mwa wandru. She madhwamana wadjo handza warenge hatuwa, ngami prêt, ye video randja isupprimer, niwanike video ndjo kaivumbuwa basi. Ngami prêt madhwamana opposition, madhwamana wahe sirikali, madhwamana diaspora, wadjo handza warenge hatuwa, warenge correction, she shitrendwa yisho shadjiri, warenge hatuwa, eka ngwandzo warenge hatuwa, mdjo wanike video. Eka ngwandzo warenge hatuwa, ndje izima. Ndo kana ngapvo wanaume wa Komori, ye video tserewayo djana. Wanaume wayili wa Komori, wafanya porno. Wanaume wayili wa Komori. La ilaha illallah. Si ndo wona video mwanamshe udjikomeyo. Si wona video rambilwa mwanamme yalala na mwanamshe. Si wona mwanamme hatowa ze nguo ngudjoneso yawonese mwanamshe. Sha leo handa, linu kafa. Wanaume wayili, wakaufanya twabiya mbi za porno. Ye mwanamme ngulo ye wazi yahe mwanamme. Ye mwanamme wasaya hakauka ngulo ye wazi yahe wasaya. Ye mwanamme watowa ze nguo, harenge wazi ngumtriyo harimwa ye wazi yahe nadjisi ya uroha oye nadjisi. Ngumfanyo hama mdru yalala na mwanamshe. Ngumfanyo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwanamme watowa ze nguo, ngulo ye wazi yahe mwanamme madaye, ola kauka ngulo yahahe, hatimizi hamlaza, wallahi mi ntsika karibu no rabiha. Mimi pvo neshe rebesho video djana. Mi tsika karibu no rabiha. Eka tsi ndapvo yakaubidi ili nidjuwe le kafa, ili ndjo hamba. Ndjadjo katsangaliya. Ndjadjo katsi dépasser hata 1 minute. Apvo natsobwa randzi na uno wanaume wa Komori, warongowa weshi Komori, watowa ze nguo. Mi basi, mimi tsika karibu no rabiha. C'est dégoûtant. C'est dégoûtant. Mi tsika karibu no rabiha mimi. Mi tsika dza, je suis anisé. Il reste un peu de vomir. Tsikandza nirabihe. Tsikandza nirabihe. Sha tsi résister. Ili niwone ze surwaya. Ili ndjuwe wanu wa Komori au tsi wa Komori. Ili nihakikishe. Ngamwisho elangi ya Komori yendao. Sha mkini sha mdru yarongowa shikomori. Ili nihakikishe. Ili niangalie ze surwa ndo nihakikishe. Sha tsihakikisha ze surwaya wa Komori. Wa Komori, wa Komori. 100% pvatsina hata mba doute. Mwanamme. Ngoheyo mwanamme. Itsike ndapvo wafanya ze twabiya mbi wabwandaye. Itsike hufanya twabiya mbi za ushamfu la liwati hubwandaye azisa. Sha ngu filme video. Mwanamme mkomori. Uheyo mwanamme. Harimwa ye wazi. Yaani ufanya maporno ya mwanamshe. Hama nde ze video za kizungu. Wandru waheya wona. Mimi hata mi ndja porno na to wazungu wazifanya. Mi kadona. Mimi, mi hishiya filmu za porno za wanaume na wanawashe. Mi hishiya. Izo ndizo niko hishiya uroko hamba. Uka filmu za porno za wanaume na wanawashe, wazungu wafanya. Sha mi ndja paro hishiya, ntsudjuwe ka nyi ndo zishiya. Ntsudjuwe ka nyi ndo ziwona, au mdo zishiya. Sha mi ndja ndzina zalwa hata leo. Ndja paro iwona, wala ndja paro ishiya he mashisho hangu. Uka ngapvo video, ndjamba kedjafanyiwa. Shele mdru atsamba tsamba ndrabo. Ndjamba kedja paro fanywa ni wazungu, sha mimi, ndja paro ishiya mdru yanambiya, uka hawono video ya wanaume na wanaume wakaufanya porno, wakauhelana hawazi wo wayili, ya mdjuse ya ndo mheya na umtra zindru, wa filme video, wafanye video. Mi ndja paro ishiya mzungu. Mi leo handa. Mimi leo handa rangu nazalwa. Na apvo tsika hiwona na Wakomori. Halafu ngaridjo ka udjarideyo wandru wadjirambe wo makafiri. Ngaridjo ka udjarideyo wazungu rambe wo makafiri. Ngaridjo ka udjarideyo wazungu rambe wo tsi Waislamu. Na hata wo kwazifanya. Ritso djarideyo wandru wadjirambe wanu washamfu wanu makafiri. Ilahi ya ilahi ya ilahi. Ilahi ya ilahi. Wallahi al-azim ngamparo. Haina mndru udjo kurenga hatuwa yaho wandru wao. Nimnike video. Sha nde djo renga hatuwa. Yike correction yaheze twabiya izo. Ndekaya. Bapvo mi ntsuamini uka ngapvwadjo urengwa hukuma. Mi ntsuamini. Mi ntsuamini. Mi ngamfikiri wa ngwadjo unikiwa visa international. Ngamfikiri wo ngwadjo unikiwa hata passeport diplomatique ngwadjo unikiwa zo. Mi ngami sûr. Mi ngami sûr uka wo ngwadjo, mi ntsi sûr uka wo ngwadjo ufungwa. Mi ntsi sûr uka wo ngwadjo ufungwa. Mi ntsi sûr uka wo ngwadjo ufungwa. Ntsi sûr. Wo wata kwana uwahi walale ho commissaire. Wo kwana uwahi walale iwo hata 24 heures. Wo ngwadjo uhundra makatikati. Ngwadjo uhundra na ma Mercedes. Iyo kwana uwa hata wapvitsiwa wapve ho mahakama, kwana uwahi wende. Iyo ndiyo ndra yawo. Uka pvanu hata emazo mana katsi wadi, katsi mana mrenge video batsiyo. Ba mi ntsi sûr uka pvanu ngwadjo hukumulwa randzi uka pvwarengwa hatuwa, uka shinu itrendwa shisha, laana shitsiparo djiri, uka pvwarengwa hatuwa, watrangaziwa, au wafishewa, uka wo ndo wanaume washamfu wafanye porno ya mwanamme na mwanamme, uka watrangaziwa twabiya mbi, yo ntsi sûr uka wo ngwadjo wa hata watsolala ho commissaire, ntsi sûr uka ngwadjo lala ho brigade, ntsi sûr. Wo wata kwana upvira hata 2 heures de temps, ngapvwadjo udja makatikati, ngapvwadjo udja ma Mercedes, ngayadjo uwarenga, yawatriye harimwa climatiseur, yapve mdjeri zatru, mdjeri zatru, mdjeri zatru, ndira hale, mdjeri zatru, ndira hale restaurant, mdje mwale brochette, wende pveya hwarete, wende pveya urenga, yodo, mdjeza, wallahi l'adhim hata mi ntsi sûr, uka ngapvwadjo rengwa hatuwa, mi ntsi sûr, yo ndiyo ndrawo. La fule bala Mungu le dzuba, kalina utsunguwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Le bala Mnyezi Mungu le dzuba, kalina utsunguwa. Iyo ndiyo ndrawo. Iyo ndiyo ndrawo, ni siri ya swafi. Mana trini, watru waume wasifanya porno mtru baba na mtru baba. Wakomori msifanya twabiya mauri ndizo mfilme. Msifilme twabiya mbovu hama ndizo mtru baba na mtru baba msihelana. Mfilme, ripveshe wa Messenger. Ripveshe wa Messenger. Zitolwa harimwa duniya. Mrongowe shikomori itolwa harimwa duniya ukana mwangalie wanaume wakomori ba ukafanya porno ya wanaume na wanaume. Ye duniya wariwone, ye duniya wariwone, ye duniya dans le monde, dans le monde. Dans le monde. Namdjuwe uka Mnyezi Mungu hangamize kaumu Luti. Wo wafanya ze twabiya izo kaumu Luti, Mtrume Luti yawambiya warentsi wa haraya. Mdjuwe uka le bala Mungu hambiye malaika wende wadjuse arudhi, ihezo apvo dju ikausiwa mbandjeu. Ye arudhi itsohezo apvo dju ye arudhi. Ihezo apvo dju, ikausiwa mbandjeu, hata ezinyama zifu, hata zembuzi zifu, kapvadjaka irumbi hata emapvaha ne magondzi ne zembaribari zifu piya, kapvadjaka irumbi, hata ezinyama zilili zembwa zishemeza, kapvadjaka hata même de la peine, kapvadjakaya, emalaika kwadja wasikiniya, watsodjuse arudhi waheza wavuriza, c'est fini. Watukufu, ilo ndele kafa la pvili mndru yarao ka Mungu, yatsirere baya, yatsirere adhabu baka itsi nyangu. Watukufu, ze dakika ngazendao ribakisha na 10 minutes bo watukufu. Eka ndjadiwaza nayi ribakisha na 10 à 12 minutes nde zabaki. Karitsina dakika zindji, hauka riombo dua yindji usiku wa leo. Riombo ze dua zindji usiku wa leo. Ayizo tsimwambiyane makafa ye mayili, le kafa ledzima ilo ya ilahi, ya ilahi. Tsimwambiyane makafa mayili yao, le kafa ledzima ilo ya ilahi, ya ilahi bo watukufu. Raha nadja mwambiyani le kafa la raru bo watukufu, lazima nimwambiyeni mbapvi. Ze ndrongo zidjo upvitsa mndru harimwa e siratwi, ili mndru yapveze yafanye yavuke. Ne ze ndrongo zidjo hangamiza mndru harimwa e siratwi, ili mndru yazitawe yadjo uvuka, ili uvire fete harimwa e siratwi, ili udjo uwaswiliye plasi yambwao Kintara. Ye Kintara bo fundi yo plasi trini yo tsena, pvwatsoka ntrongo trini plasi yo ya Kintara kamtru asavira mwa siratwi, basi plasi Kintara ivi, ritsozidjuwa pvasa bo watukufu, heze 10 minutes rilo nizo, na ripveze rindjiye mbapvi rimwelezeni hunu, ngeridje rambe le kafa ela saya, ngeridje rimwambiyeni le kafa ela raru. Harimwa ze ndrongo ikao ngazidjo upvitsa mndru harimwa e siratwi numéro 1, tsimwambiyani juzi harimwa e Air Darasa Boeing numéro 20, tsimwambiyani ukana ndo urenda zema, ndo mndru handze famiyi yahahe, Mtrume nde yazamba swalla sallama, hamba haina mndru pvoko ye handze famiyi yahahe, ye huirenda zema, famiyi wasihuyenga, kwasihupvendza, kwasihufanyia mashaka, be wewe usipvendza, haina mndru wandzo e famiyi yahahe, wahuyengao, Kwatsu hwandza, kwatsuandza bwele ditso wahuone, ngwahukaza ondrabo na hutra mafitina, sha we toujours ngawe courageuse, toujours ngawe na courage ne famille, ngo wandzo, kutsuziye ka ngawe na msaada, ngo wasaidiyo, ngo warendo zema, tsimwambia nuka Mtrume hambe mndru uwo, atsopvira harimwa e sirati, mndru uwo ngudjopvira harimwa e sirati, hama nyunyi, wazo, yabuwe maviho, yatembeyao. Ngudjopvira harimwa e sirati pvatsina mba tabu, ngudjopvira harimwa e sirati pvatsina mba tabu itsoka uyontsi, haizo ye mndru uwo ngudjopvira. Yapvo e contraire ya yapvo katsamba witi ziutriyao, ziupvitsa harimwa e sirati witi ngo udanguho. Ye contraire ya yapvo idjo udangusa mndru, Mtrume sa salama hamba arrahim. Haina mndru yamana ne famille yahahe, yamanise famille yahahe, haina mndru yamanisa ye famille, ati ya umane famille, haimanisa, au hamana niyo hatsahwa samaha yasuluhwa haraya, harimwa e sirati kana upvira, ngudjo zingarwa yapvo. Eka mndru tsimtsaha samaha haraya, apvo ngodjopvira, umtsaha samaha, yende ya haraya. Vavo kutsina tabu vavo. Vavo utsopvira, yende djo kana upvira. Eka hamba kana usamihi, kana uparo suluhu, yapvo ye kana upvira harimwa e sirati, yapvo we mtsahe samaha, au urume mndru ambio ka fulani, besho ngawe na haki. Pvanu ngapvo kamba bofu, eni mtsahe samaha, na apvo yende yanirendeze nayi, wo hanirenge mali yangu bo fundi, wo hanitowa ho dahoni bo fundi, wo hanitsimba kufuru, wo hamba mi tsi hindru, wo hanirende djaya, naam. Hauka Mtrume alayhi salatu wassalamu hazivumbua hadithi zindji. Ngapvo ila yahe wadjuhu wa Mtrume Hasan na Huseini, wakaumana, o wadjuhu wa Mtrume wakaumana. Usiku, yona wandru tsomana, yo hata wakomori walagua. O ani, wambilwa ndrini, ya pvahara mwana nde umuso. O walo pvwadzima, ndo wamanao. Baada hata mdrume na mdrumshe walala, wandru tsomana wavurana, pvo tasi wasuluhu, yende namna. Wandru tsovurana, uku pvo tasi pvo masihu wasuluhu. Yo c'est normal. Wandru walo dahoni wandru tsovurana. Yo normal. Ezo Hasan na Huseini wavurana mwana problème. Halafu Hassani, uwo nde mbole. C'est pas jumeau, parce que beaucoup de gens sont pensés que Hassan na Hussein c'est jumeau, mais c'est pas jumeau. Wandru wendji, wo ufikiri, wasifikiri ukaya pvanu Hassan na Hussein wo majumeau, wo tsi majumeau. Hassan nde mbole. Après Hussein nde ya pvili. Après idje Muhsin, idje Zainab, idjo wasaya. Haizo, wakauvurana, wandru wambia Hassan uka, Hussein, enda wamtsahe suluhu ye mhuu waho, enda watsahe Hasani pardon, ule nde mbole, ule nde mhuu, utsimwidje, enda mtsahe samaha. Huseini hamba, badi pvanu nakotsaha nende namtsahe samaha, nakotsaha nende be, babangu Ali ibn Abi Talib alagua, avulikia na Mtrume, Mtrume alagua, swalla sallam, ukana, eka wandru waili wasimana, basi ule alaulia mndru atsahe samaha, ola nde khairi, udjo trende, yandjiye mbepvoni, ola nde bora. Mtrume hata hamba ukana, وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Eka ndrongoo wamanao, basi ye khairi ha Mungu, ye mtukufu ha Mungu, nde yatrende yalauliye mwananya. Nde yatrende le premier. Wakati mna problème, wewe wahandra umlauliya, wahandra umlauliya, we nde bora hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Narabe takbir, takbir. We nde mtukufu hosoni mwa Mungu. Haizo, Huseini hamba, tsika utsaha namtsahe samaha, be, vavo ntsoka bora hosoni mwa Mungu raha ne mhuu wangu. Apvo ndjo trende ndje mbepvoni raha ne mhuu wangu, na mi umwandza, tsidjwandza yatrende yandje mbepvoni, tsidjwandza yake mtukufu ha Mungu raha nami, ze habari ziwaswili Hassan, Hassan arambiyo, haka udja tsahe mwanashe wahe samaha. Nde mwanashe wahe. Wakomori wahamba, apvo ngamdjo mtsindza umuri. La, wo ujinga. Kudjo mtsindza umuri nda. Eka utsahe mwanashe waho samaha, apvo wamkosea. Pvanu hata mdzadze ye utsahe mwanahe samaha, apvo kudja mvundza umuri. Ngapvo wandru wadungo wamba ze fikira izo wadzadze ngwaunizo uka, utsitsahe mwanaho samaha uwo. Za bari komi ngamwandzo embepvo, wo nde mwana hangu wandzo embepvo. Apvo ngodjo mtsindza umuri. Zo ndrabo kudja mtsindza umuri. Mtrume hamba ewa khairi nde yatsaha samaha. Mdzadze udjo atsahe mwana samaha, bo mwana ha, eka pvatsi nisamihi. Na pvala ngodjo, pvala kudja mtsindza umuri. Bo mwana ha nisamihi. No ye débat ise. Bo mwana shewa, nisamihi. Ye débat ise, Mtrume hamba hindri, من ترك المراءة. Mtrume nde wambo, وهو محق له. Hadith ya Mtrume alayhi salam, رواه البخاري. Irengwa ni Bukhari, na wambe takbir. Mtrume alagua, من ترك المراءة وهو محق له بنى الله له قصرا في الجنة. Ya Allah. Bo fupveza wambe ze ndrongoo djoko pvitsa harimwa e surati isha iyo. Esheleye mndru yasamihi ze fami, mndru atsahe samaha. Tsi mpaka utsahwa. Isha Mtrume ndri, من ترك المراءة. Haina mndru yarantsi mashindano. Hurantsi mashindano na débat. وهو محق, na we ngawe na haki. Hudhulumiwa. Hurendwa nayi. Mdjomba waho ahurende nayi, tonton. Il a fait mal pour toi. Ton frère, il a fait mal pour toi. Il a fait, mndru ya urenda nayi. Halafu ngamshindanao mvurana, haurende nayi, haurengeya, haufanyiliya, hausidjina, urende nayi. Ngawe na haki, sha hurantse mashindano, hurantse débat. Humwambiyo ka narisamilihane. Na pvala wende warendwa nayi wewe. Sha ufanya hama pvale foti yahaho. Ufanya hama wende warenda ze nayi, na pvala wende warendwa nayi. Wambiyo ka nisamihi bo mwanama narisamilihane. Hurantse débat, na wende ulo ne haki. Mtrume ngodjo mtru ambe ndrini? Mtru aurende nayi pvaho amba narisamilihane, humtsaha samaha. Ayi, na pvanu wende wa, pvanu nirende nayi. Eka nga wende ulo ne haki wewe, una haki. Be usumtsaha samaha, wambe, nisamihi risuluhu, na risuluhu za izi zapvira zipvira. Basi ngodjo mtrume zahamba, rangu hu résister. Husubiriya ne zembi warendwa. Husubiriye makafe mndru ola urenda hata wewe humwambiyo ka narisamilihane. Hutrende humrongoza amba narisamilihane. Ngodjo ele kado laho. Mtrume nde wambo, yotsi ya la halele, wotsi mbaye trambo ye mbaye hangu, ka mbaye trambo la mbaye hangu, mbaye trambo la nde mbaye hangu. Wa mbaye hangu ka wazata, ngodjo parisa mbaye trambo, harumwa mbaye hangu. Said Mohamed, Swali, Mfaume, wa Bedja, wa Mfaume, wa Simayi, wa mbaye trambo. Basi, izo tsi ndrongoo za mbaye trambo, au ndrongoo za halele hadisi, au ndrongoo za kitabu koko za hatru, no, au ndrongoo za hikma za akili za mbaye trambo izo. Mtrume nde wambo, prophète, mswali mtrume. Mtrume amba, بنى الله له قصرا في الجنة. فوق الجنة. Mtru basi mndru wole kado Mnyezi Mungu adjo humnika, ngudjo mwashiya nyumba, ho djuu mwa ye mbepvo. La ilaha illa Allah. Yaani, ngowe